Kon ta para ku Futuro, señora? Ya kaba Futuro tin su kandidato pa ministernan stipulá òf ainda tambe tin ku bai dialogá internamente? Sí, no ta den e partido Futuro in ieder geval nos semper tabata a base di hopi transparencia na momento di traha lista, despues tambe. Dus internamente sí e ta el a wordo papia hopi dia kaba. E ta kla ayora esei ke men ku señora Gerlin ta bira minister, señor Geoffrey ta bira minister, Señor Gulu ta keda den parlamento probablemente. Sí, e lo keda. Y ken ta e otro dos cu lo drenta e ora? Si tur cos ta bon, mañan e nombernan ta wordo publica e ora einan, pero e realidad ta, manera cu nos a bisa tambe, cu tin un proceso tambe pa encamina awor akinan en adelante, y dus nos ta nos ta warda esey tambe. Pero seca nos e ta e ta e ta tin un claridad caba. E ta cla, ta done. Ta done deal. Alright. Bueno, mañan ki ora ta boso ta na gobernador? Mañan nos tin un reunion djes un or di mainta y nos mas cu claro lo duna nos declaracion na boso tambe e orina.